I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa da em uwi u khynnah khian u wa dang 10 snem yrta, da tynyap u ya ka bei yong u du neidaw wa ym em u e poisa ko ya u 500 tyngka. Tæ neiyi i daw kwah poisa u tæ u khynnah, yi kwah u thied? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa phylla i jia wa sniawma, iwa da jia ha Keonjhar District ka Odisha, hei wa da em uwi u khynnah khian u wa dang 10 snem yrta, da em kti u wow tynyap pyn ya ka bei yong u, du neidaw wa ym em u e poisa ko ya u 500 tyngka, da ong da ki pulit nin ka sngi Thohdieng. Ini i jia toh iwa da jia ha ka chnong Upara Barada, kawa hap hapoh ka Nayakote Police Station ha katu ka sngi Thursday. U tæ u khynnah u wa da dam u lai skur da kyrpad u ya ka bei yong u wow e poisa ya u 500 tyngka, khnang wa yow yoh u thied sula wa thymme yow sap ha ka Raja celebration. Tangwa katæ ka manbei, kawa da tip kam ka Muga Santa, da kyntait ko, namo ym em u e poisa ko ya u, da ong da ki pulit. Hadien wa da kyntait katæ ka manbei yei tæ wa pan ne demand u, da pam u ka da ka wait namo da u sdai, dep tæ yap ka pli pyn ha itæ i thaw. U tæ u khynnah da mut u leh wow ah ya ka sahara dang, wat hadien wa da yap ko leh. U tæ u khynnah u wa chong class 5 da dam noh u wow lai skur naduh nin u snem, hadien wa da yap u pa u 5 snem wa da dep. Neiliang ki pulit da phah ki yei tæ i met yap yow leh ya ka postmortem, wei da register ki leh ya ka case. Haduh katwan sniawma wei sniaw phylla wow ap wa da u khynnah u wa dang 10 snem yrta, da nud u wow leh ya kam itæ i kam bah kam sang. A ka pyrthai wa pap, hadien wa da dep ka pli wow kha ya u, da bam doh u pyn ya ka, kam uni se wa ong ki u khon tham. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, khublei chibun. Lada ym pu dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme, khublei chibun.